Korwa esente eye iga tore bono ya Nyosia, ase ezoni y'amasago, eparish y'amasago, omorigereria o Ndisi TV, inche kwa niaba y'esente eye ya Nyosia na abarai aba bane bonsi, abarai b'esenta na abarai b'ekwaya yaito, Twabariganirie mwensi pi ase Ndisi TV obwansu bw'omogusii, rituko ri'omokubio, Jumapili chitariki isano na ibere, mwensi mwariganigwe iga iga ase omoroberi bw'emisa tokoreterwa nomorari oito Julie ase rituko erio onde tabase komocha. Gochakera chinsa ikomi na enusu chi'amarogoba mpaka ensa eyemo y'amarogoba rituko ria Jumapili, Umerana nainche Julie Kerubo ase omoroberio bw'emisa Jumapili korwa ase esenta ya St. Kizito Nyosia, erinde tonyare gosanga ase oboamo tosasime ase oboamo korwa ase ewodi ya Bobaracho. Karibu St. Kizito Nyosia Center. Omwancho omorigereria bw'etelevishoni ya Ndizi TV, mbuya mono ase okoira chinsa chiao na korigereria etelevishoni yao namba eyemo y'omonwa bw'ekegusii. Bono onye kobwate eng'ana ende yonsi y'okwemurungania gose okomenta, nabo ogotoikera ase ogotwakera esimi ase enamba enoti isano na ibere, inya isato, isano nemo ibere, isato isano na isato, isano na ibere eyemo. Gose otorikere riuko rike ase email ya ndizitvnews at gmail dot com. Boigo nabo ogotonyora ase emetandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook, YouTube nigo togotoka buna Ndizi TV News naboigo TikTok nigo togotoka buna Ndizi TV News. Nabo ogototarera ase chiabisi chiaito echio chire bosio bw'echiro ya Embassy ekero okogenda Nyakoe ase ebara ekorwa Kisii kogenda Kisumu. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Jirushe, jirushe, jirushe. Ukiwa na Yesu jirushe, jirushe, jirushe. Ukiwa na Yesu jirushe, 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 jirushe. Ukiwa na Yesu jirushe, jirushe. Omorigereria bw'etelevishoni ya Ndizi TV nigo togokoiraneria ng'a mbuya mono ase okogenderera gotorigereria na gotosira kera rituko ase emeroberio yaito yonsi chinsa 24. Bono onye kende giakorekanire ase ekenyoro kiao ekio otagete otomanyie ase obwango mono, abwo ndaisi beka enamba eye ase esimi yao, enoti isano na ibere, inya isato, isano nemo ibere, isato isano na isato, isano na ibere, eyemo. Erio toakere nabasaki baito baike asore na kobeka oroboti obwo ase embeo. Emesa y'amang'ana amayia ya Ndizi TV nere eyio kwabekire esimi yao ime. Oboremi nobonda nomoroberio bw'ogwesemia na kwemanyia igoro y'oboremi bw'ekerero. Ase abaremi bonsi ime ye riroba ria Gusii nabeire ngobatebia ng'a oboremi nobonda, naboigo oboremi nesiro. Nabeire ngogotaria ime ye riroba ria Gusii twaumerana nabaremi ao ao ase togosangana gokwana amange. Obonda bw'ense ya Kenya nigo bokorwa ase ebimeri ao ao, gati y'ebimeri ebio nekawa, echae, gati y'ebinde ebinge. Emanyie oboremi bwa mogondo, obotugi bw'etugo, na tekinolojia y'ekerero eyio abaremi bande bagendererete gotumeka na kobaretera rigesa rinene. Na Mildred Momanyi. Igo mbwatie ime y'omoroberi bw'oboremi na obonda, oyio ogochera botambe rituko ria Chumaine ensemo nenusu goika chinsa ibere chi'amagoroba, ndoche gokoretera amang'ana amange igoro y'oboremi, naende nigo ngogotebia ng'a teganeirie otware oboremo obonene, erinde onyare koba gogokora oboremi. Nabo ogotwara ekegingi egesinini, korende okore oboremi bosomete. Naende onye gotaete endagera eyio etioke buya, erinde erio naye oigwe obote bw'okoyeria endagera eyio, niganeti egetunguo. Kore para igo ochigwerete ng'a nyare boiyekire chinsaga. Oboremi nobo. Obonda, Jumanne, chinsa ibere chia botuko, na omoiroro oye rituko ria Jumatano, chinsa isano nemo chia mogaso, na Mildred Momanyi. Naro, naro. Eproducer yane embwati twende mpaka ase omoremi mobori naki, naki okora amabere aya anyara koba gagwansa iga. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Omoroberi okobwatia nigo okorigererigwa nebigori bionsi. Chingaki chingiya omwanchi omoire totegererete ase emekia Ndizi TV na ase bono nkokwanigwa na ase omoroberi bwe chigosori buna botambe okorentwe na inche Ndemo Stephen Captain 001 twasanga amange arengete chigosori korwa iga ase orogongo rwa Gusii ase orogongo rwa Nyanza ime ense ya Kenya na ense engima twemanyie amange aria arengete chigosori na gosa kogoikerania goetera ababwate ntogotwara iga ase studio Facebook notore live Ndizi TV News Ensemo eria ase YouTube tore live chisemo chiria chia Ndizi TV News Digital website www.ndizitv.net gosanga naye torikere goetera SMS line ya yaito totebie nkonosemo keria tobwate korwa naende ake ebinto ebi biao igoro ye chigosori chiria chigenderete nambare bakobori Captain 001 ngosori ki chigenderete aiga ase orongo rwa Gusii ase bono Erio ligi ya FKF Premier League yaerire koreki buna Shabana teri kosa ring'ana ase bono. Eligi ya National Super League yaerire ewiki yaeta koeneka buna etimu ya Ulinzi FC ase bono teri kogosori bimono binde bionsi. Eligi ya FKF Division One nero yanyara koba gekoera koeneka buna abwo ntobwate timu ende yonsi korwa gusii gogosori eligi ya FKF Division One korende intwe ndagosiere bosio Nario aba Gusii FC gekoba eligi ya FKF Division 1, SMFKF Division 2, eligi enyare koba gekoera ase etimu ya Micha Stars FC egenderete kweroreri bosio bwe chi enyare koba tokoenda ase ensemo ya omotimoko moke igo togete koirana. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Mpendwa msikilizaji, ni Daktari Mama Nakaima, daktari wa mitishamba, daktari kutoka pale Ukambani. Kliniki yangu ama ofisi yangu inapatikana pale Kisii Nyamatalo Junction. Nasaidia kwa mashinda kama vile ugonjwa ya UTI, kisonono, kifafa, tumbo inakusumbua kila saa, kichwa inakuuma kila saa, miguu inakusumbua kila saa, macho inakusumbua kila saa, na upande wa kizazi nayo nashughulikia, yaani wenye wanapata mimba kama zinatoka, mwenye ako na infection sehemu ya siri nayo na nashughulikia, mwenye hana nguvu ya kiume nayo tunashughulikia, na upande wa ndoa yani mapenzi e, tunashughulikia wenye wametengana na wenye hawana yani customers kupitia biashara yao nayo nashughulikia, na mashinda mengi sana kwe. Kwa maelezo zaidi ni 0757102581 0757102581. Karibuni kwa kliniki ya Aye omwancho bw'egetasini kia Ndizi TV, nabo ogotobwate goetera ase enchera y'omotandao ya www.ndizitv.net erio gotorigereria naboigo gosoncha emeroberi yaito chinse 24. Nyora ng'a nabo ogosoncha goetera ase esimi yao ya koboko, elaptop, esmart TV, erio bwegokie. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Goikera Omoroberio bwe chigosori na Stephen Ndemo nigo ogendereire gokomanyia aria agokorekana korwa ase ebirubo ao ao bi'orogonko rwa Gusii, Kenya na ense engima. Egati yaria okonyora ng'amo na ababwatani korwa ase chigosori ao ao, korwa ase amaminyoko, chinkundi, karate, omopira bw'enkoyo, korwa ase chiligi ao ao buna Regionals, National Super League, KPL, EPL, La Liga, Serie A, Bundesliga nechinde chinyinge. Na rero iga, ngocha emo ase emo korwa ase egetii gia Kenyenya Green Stadium, eke negetii gia inka ase etimu ya Bomachoge barabwo. Inyora nomoroberi bwe chigosori ogocha emo ase emo korwa ase egetaseni kia Ndizi TV, na buna botambe etari nendemo Steven Captain 001 iga ase egetaseni kia Ndizi TV. Kera rituko ria Jumamosi korwa chinsa ikomi na enusu chi'amarogoba goika chinsa ikomi na ibere na enusu, chigosori ime ya Ndizi TV. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Mbuya mono mwanche omorigereria ase oborekoti moroberi bwe chigosori na inche Ndemo Stephen Captain 001 goerekia buna aria onsi tiarengete chigosori kwanyorire keboikeranu korwa iga ase ensemo ya Ndizi TV. Na ase bono abageni baito nabo bare aiga ase estudio baria baratokonye gosanga amang'ana arengete chigosori ase rero iga toramoikere ase oboime. Chigosori chiria chia Nyanza Region chiabe chigochaka ase ewiki ere gose gochakera rituko ria Jumatano Ebioma mbichake ase egetii gia Cardol Otuga Mosocho, egetii gia Kisii School, nonya egetii kia Gusii Stadium. Ribaga ndorere chigosori chinde kobekwa ase egeteku kia Gusii Stadium na abageni tobwate iga ase estudio mbatebi amang'ana aya tochaka naye, andake ensemo ya gati erieta riao, na andake korwa ase emeri ya chiuro chigendererete etimu yao nereri, na ase Gusii ere chigosori echi chia Nyanza Region ere erabe ogotiotereri mono. Inche ase amarieta aya nkorokwa Stanley Ondieki, na goteba totebe Chakera chakera igoro onye yasokire onye yasokire omwancho omorigori acha gose yasokire onye kere ororo acha rero lakini tebe gwachengetie igoro. Bingochenji bingochenji Okay. inche noria ogokuna egoti yane baka omoerio, inche etimu yane yarenge Portugal lakini rende ntwasogete marogoba, nkoiga tore nkororo nkororo yake. Tinakora korera, alafu togocha ase ebikorero chia gusii iga iga, inche bono ntimu matutu, timu ende kegima Okay. etimu enene kegima noo tore matutu mpaka omoerio. Onye bare etimu ya matutu enyora buna last season ase gesuri kia Nyanza region matutu noo barenge naende entundo yabo yakabeire koba ororo nabasokerete group stages naende ase mbabe ekenyoro kende gionsi ase emeri ya group stages. Toratebe entunga eye endaki ebesomire keria kiabete entunga yaito ya regional Racha bagosemeria Matutu Secondary. Nagotebia erieta riao ensemo keria binyara koba gokorwa, ne chitimu chiao ibere nchiri chiechi. Inche ase amarieta nkorokwa Albert Karai, na korwa korwa Jogoo gochia Kisii town, etimu ase regionals Kisii ngosupport etimu ekorokwa Sameta, na esukuru ya girls korwa Nyamira aria ekorokwa Geke, Alafu ase US, US nkoenda ne etimu yane Spain, nagogete sana ekero Portugal yasogete. Akegera nagogete ekero Portugal yarete koba kegosoka nampia sana ara ontebia korokwa Karai korwa chinsemo chia Jogo, kana akare ejirani yane korwa Jogo ase titanya koba tokoumerana chinsemo chiria chia Jogo, na inche na captain 001 nchiarotete mapema omosimamo one. Ngateba etimu yane ni England. Terakora buya are pi ndabe ndabonere abanto b'England tokore buya goikera bono, Nyasae otokonyire obwari twaikire na rero iga, ekenyoro nkinyare koba gekoba gati ya England na Switzerland gochakera ense eyemo ntore gose England ntonyore ribaga riabe riogosoa ense emeria ya chisemi final na tinkong'aineria aro naende ning'anchete etimu ya Portugal mono mono goetera omogosori Bruno Fernandes korwa etimu ya Man United ntobwate abagosori bande gati yabo Cristiano Ronaldo Tebeti buya, mono mono ase omogosori Cristiano Ronaldo, emiaka emerongo etato na etano na ebere, omwaka o isiko, twaroche Pepe, edifenda yabeire ase emiaka emenge ase etimu ya Portugal, yakorera sana korora etimu yaye yanyarire koba gegosokiwa korwa ase amamerano ya Euro korende nabo omopira oyo nabo etimu ekobua eitwe egende makari korende eki'engencho nokwenderera koba kegoetuma bosio. Korende ase bono torasange amange igoro ye chigosori chia Nyanza Ntoroche ewiki eye, rituko ria Jumatatu, abobisa korwa ekeombe keria gia Kenya Secondary School Sports Association, KESSHA, na kiyia kwarerania chigosori chie chisukuru mbachete aiga ase ecounty ya Kisii, aigwatani korwa chicounty isano na emo chire aiga ase orogongo rwa Nyanza, korwa toete ebitii biaito ng'aki bire gosibwa ebimerano ebio, na natarete nabarabwo ase ebitii ao ao, na oru narwo oroboti rwa eroboti rwabo rwa bene igoro ya ebitii birarianie chigosori chia regionals. Ababwatani korwa ase ekeombe gia Kenya Secondary School Sports Association korwa ase orogongo rwa Nyanza nigo barutute egetii ekemo goika ekende, egetii gia Kisii School, Cardinal Otunga Mosocho amo negetii kia Gusii Stadium bosio bwe chigosori chie chisekenderi. Ase egetii kia Gusii Stadium nigo ababwatani abwo baakire koko amaonchorerio abeire ase egetii kia Gusii Stadium korwa entunda y'omoerio barenge ase egetii ekio ase baakeire koko eserekari y'ecounty ya Kisii inse y'omogavana Paul Simba Arati ase okoenekia buna amaonchorerio aganeire ase egetii kia Gusii Stadium nagendererete. Na ripoti yetu kwa upesi ni kwamba the preparation is okay, the fields are good. Hata hii hapa Kisii Stadium tunaona inaenda vizuri. Tuna imani na local organizing committee kwamba by the time tunacheza kiwanja itakuwa safi. Otherwise tumeona viwanja ni mzuri, tumefurahia. Tunaomba tu tujitayarishe vizuri ili tukuwe na michezo ambazo zitakuwa za, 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 za furaha. We have put a lot of energy in ensuring that this pitch is one that is going to be used, especially in addressing the finals. I hope you don't have an option for finals except the pitch where we are, and that's why we are putting on day and night. The people who work here in shifts at night, if you could come here, you could see water spraying on. That is why here it's still damp. Eserekari ye county ya Kisii nigo yatebire buna nebwaterane amo na ekeombe gia Kenya Secondary School Sports Association koenekia buna chigosori chiraba ase county ya Kisii ase ekerengo kia Nyanza region amo na nationals ase ekerengo gia chisekenderi nchibe chiobotoereru ase batebire nambaeneki buna omorembe nobe ase county ya Kisii. But I want to say that as a county we are prepared. The governor gave his undertaking that he will make the pitch available. And we are aware we have young boys, the Gen Zs in secondary school, and sometimes tempers may go high, as the SecGen has said. So this, we will make arrangement with the Kenya police and the commander to even provide more security. But I could pray and wish that one of the pools, which you are marking to be in either Kisii School and in Cardinal, is made here. If you feel that the pitch is, it will help in acclimatizing the young lads to the pitch to be used in the finals. But having said that, you are always welcome to Kisii, and we are hoping that with the time you will see more fruits with his leadership, His Excellency Paul Simba Arati. We thank the county government for what they are doing. They have really tried. We saw this stadia 2 months ago. And right now I want to say it is wonderful. They are doing a great work, a great job. And I also want to say and thank the office that if given an opportunity, we would wish to use this stadia in a proper way. We need a lot of security in secondary school games, and we believe that this is one of the places we can be able to get the security. Ekeombe gia Kenya Secondary Schools Sports Association mbabwate oboremu buna chitimu chire ase orogongo rwa Nyanza chinyare koba chikogosoria buya ekerengo kia regionals na chiria chiragende ase ensemo ya nationals nchibe chigorete obwamereria obonene ekerengo ekio. As for now, we are preparing for the regional championship and we believe that things are going to be well. The teams are prepared from the counties and I know everybody is prepared and they would want to watch and see who is now taking us up to the nationals. We are preparing very good teams for this time and we believe that we are going to have the, uh, the, the national trophy remaining in Nyanza. Chigosori chi'ekerengo kia Nyanza Regionals nigo chirabe ase ekaunti ya Kisii korwa chitariki kianda goika 13 chi'omotienyi oyo. Abwo ase Ndizi TV emesa ye chigosori toraneki buna ntogobwateria chigosori echi na gokwenekeria rionsi aragenderere ase ebitii bionsi bitato. Koripoteria Ndizi TV, retera nendemo Stephen, Captain 001. Mike Abraham Watani korwa ase ekeombe gia Kenya Secondary School Sports Association korwa chikaunti isano nemo chiraiga ase ensemo ya orogongo rwa Nyanza Nyarama chikaunti echio ne ekaunti ya Kisii ere ekaunti ekwarigania chigosori chia Entunde egento ekaunti ya Nyamira korwa iga ase orogongo rwa Gusii tobwate chinsemo chiria chia Migori tobatware ensemo ya Homa Bay ensemo ya Siaya amo na ensemo ya Kisumu echio chionsi chiraba iga ase orogongo rwa Gusii Gochaka rituko ria Jumaine ekero torarora chisukuru chigosoa iga ase orogongo rwa Gusii ekaunti ya Kisii bosio bwe chigosoa chigochaka bene rituko ria Jumatano. Andake gochakera Mister Karai andake kwarorire andake igoro ya ebitii buna bire gochakera egetiiki kia Gusii Stadium ase mbachete aiga ang'e emetienyi ebere yaetire. Kiarenge bobe sana andake obobe bokaba buna andake nabo chigosore chitache Gusii ase eng'encho ekero nkerwa gia chisemi final chifainali mbuya chiabe ase ensemo eria ebwate estadium ase Security nonya ere kobanda ase koba abanto bagosoa ime barochekaine, ensemo ya fans nerochekaine, ogoichorana gete nkori koba ororo. Engaki ekaunti ya Kisii ekaegwa chiwiki y'erobere kegoika kore buna egetii kiabeire korende ase bono korwa chibicha ase emetandao ekerengo keria gete kia Gusii Stadium gekereti nonya inki oratebe igoro ya omochie obekirwe ne eserekari ye ekaunti ya Kisii. Ase inche koreng'ana nainche batemire Ekiagera eduration nigo yare enke enke, batemire sana kobeka obonyansi boria bwamire bwango bwango sana lakini mboraba standard eria y'omopira oracheserwe buya, lakini nabo nabo bono naintwe ntobwate ase togwesteri chiregionals chisemis. Okay, amanye standing y'egetii kia Gusii Stadium negetii kiaretire ebirara sana aiga ase orongo rwa Gusii ntorora ng'a kera Shabana gekorera sana buna ndake egetii kiare koba nkere ororo Na ngagake, erio riria barwana gakekora gose bare koba relegation, na nkwara onye babanka na nkobabe buya, abande bakamochia omoroberi, gose process yarenge kogenderera egetii keria korosigwa naki buna playing surface yabeire buya, amang'ana arite inagwo arigereria gokwana eki buna egetii kiaito, nkere ekerengo kie ligi ya Premier League neke egencho mono, chigosori chiare chikoba iga ase ensemo ya regional, ntobwate ase egetii eke twateba naki gegoika chisemi final, chifainali, ntobwate ase agiya. Chitimu chiragosore kera ng'anda ake Stanley ntoratebe igoro ya Gusii Stadium. Aa konyora buna omonto buna inche konyora na okay ekero twarenge ward yarenge ng'a Kisii region sports chia high school regionals, Kisii county yare ko host twagogete sana. But bono ekero twarenge korigereria egetii keria kiarenge considered kiare gocha kogera twabekwa rende Gusii Stadium. Ekero kwarenge engaki eywo condition kiarenge, konyora nonya na omochera arenge nokorema amaroro actually ekire getii. Teri kero kengigete nonya na amang'ana agachaka gotara emitandao ng'a Gusii yasinyu Kisii yasinyirwe korosia estadium yabo so they might opt to change the venue. Bono intwe twarete obuoba lakini rende ekero twarigereretie naende amang'ana naende chibicha chiatarete omotandao, inche natwarete a relief nkagoka ase eng'encho kiam nabwo bono bokorema, nabo tobwate egetii ekiya gekoo kera host the semi finals and finals. Alafu nekerengererio kiane ng'a. Nyendire Shabana yarenge enka, nyendire Shabana yare gotumeka Gusii Stadium buna egetii kiaye kianga, ngocha gokora biarenge buya mono kobua ekero yare gotumeka Raila Odinga Homa Bay Stadium, koba egetii kiaye kianga ase eng'encho yaki? Fan base, fan base ekero bare ekero bare nka igaa I like to think ng'a abanto bakoichora twarenge stadium tobae morali eria etakeire, naende egetii keria ne eservice banarete. Bono ekero tokogenda Homa Bay, of course ere fans nkorwa barenge abande lakini tinyamineti ng'a enamba eria etakeire erabe etimu ya morale. Nekero ekero kiane ngoteba buna, ase Kenya eye engima, Kenya Premier League engima, Gor Mahia, FC Leopards na Shabana. Echi ne chitimu isato chiragere stadium ichore ekiriki. Naende echi ne chitimu isato chiragere naende etimu erose chibesa. Na kero kiane ng'a onye erigi Shabana yare gotumeka gusii stadium, Kang'ancha akorete buya, ekero ekerengerio kiane, timanyeti ekerengerio kiaye. Asante Stanley, otagete korora chibicha chia ebiti ao ao ebiti kia Kisii School egeti gia Kandolo Tunga Mosocho Gusii Stadium buna abobisa bakuru ekiombe keria gia Kenya Secondary School Sports Association bakoretete ebiti ebio nonyore buna egeti gia Cardinal otoratware epuli eyemo y'enkoyo epuli ende erachi koba egeti keria gia Kisii School Ebioma bionsi bia volleyball egochi koba ase egetii gia Cardinal okoba nebwate ebitii ebinge bisaine koarigania volleyball yonsi pi abamura abaiseke chinsemo chiria chia Cardinal chigosori chia indoor basketball egosori ya table tennis chirochio chigaranya chiranyare koba chikoba chinsemo chiria chia Kisii School koba bakoarigania chigosori echio buna erorane banyare koba gokoba noro omochoko bene bwa chigosori echio chingaki echi echio. Korende bono torigereria ensemo eria ya pulling, ntobwate amang'ana a pulling, abwo noo ande bachete chigosori ekero kora esukuru ya Omincha, ebwate uniform abwo ya yellow, esukuru ya kabere korwa iga ase ecounty ya Kisii. Pulling nere ekoamua naki esafari yaye yokoba omonyantongo o Nyanza neororobe gose tekoororoba, ere abwo ngochakire omochakano gose gochigati. Tochake na ensemo eria ya Emkoyo, torigererie ensemo ya pool A, ya enko y'ensemo eria ya abamura ase tobwate chirombe ibere omwanche omorigereria, tobwate pool A, pool B, na kera ekero nabo chitimu inye inye. Barabwo barabore captain, chikwatebire chicounty echire isano na emo, naki togotwara chitimu isano na isato ase eng'encho pool A ebwate chitimu inye, kera pool A ebwate chitimu inye, pool B ebwate chitimu inye ase chigosori chionsi. Egekora chitimu echi chiaba isano na ibere, chitimu echi ibere chia igoro, eyemo, ecounty eria ekoaregania chigosori echio buna ecounty ya Kisii, Ekorwa nyuma yokoreta chitimu ibere, abwo nabwo ne etimu ya saba ekorwa, naende ake ase ekero egosori. Togomanya gocha egento etimu ya gatano na gatato, etimu ya eight, ekorwa korwa ase ecounty eria ebwate defending champion, ase entunda yaye eta, baria bagoeta gosori ende yonsi, boigo bare amaiga okoreta chitimu ibere bono, gocha iga ase ekerengo kia regionals, okobe ecounty eyio nebwate obwamaiga obotindi bwe chigosori. Bono bono twete ensemo ya pool A ya egosori ya enko ya ensemo ya abamura, pool A. Ntobwate etimu ya Agoro Sare abwo bare the defending champions korwa iga ase orogongo rwa Nyanza ase nationally mbegete chi semi final bagakorwa na Shanderema bakaba bakane ime ya ense ya Kenya nabwo bare ensemo ya pool A. Ntobwate Kisumu Day esukuru entindi sana egochanda sana ase amanyia iga namorure chi semi final ang'e chionsi chio chigosori chia Nyanza ntobwate esukuru ya Kisumu Day Etimu ya gatato ntobwate etimu ya Ong'incha Secondary. Ong'incha Secondary nero ande ake Ong'incha Secondary nero etimu forte aye buna eya kabere korwa eyio ase ecounty ya Kisii eye gose district final buna Sameta. Naende ake etimu yomo ntobwate Kobero Bara korwa ensemo ya Migori. Karai ekero kore pool A eye timanya ebinge riombe ebi ase pool A eye ng'oro mbarabwo babere gocha baraba abaka babere barasoke korwa abwo kwenda chisemi final. Pool A ekero ngorigereria etimu ya Ongicha na etimu entang'ani ya Nkurugure Agorosari, baria ne chitimu chinga buna chineighbours, baria mbamanyene sana, baria nabwo ngwa okorora ebikwana nabo barasoke gochia semis. Igo oroche Kisumu Day gocha obayasokera group stage. Kisumu Day group stage eye chitimu ne chinyinge naende sports ya this round yabeire change sana. Agina Stanley aonde buna ndakeri nkara yonde na ndakera aroche buna Ngoro Sare na Omincha na barose kore pool A timanya kore ensemo ya pool A ng'oro churasoke etobwate Agoro Sare Kondero Bara Kisumu Day na Omincha. Inyuma ntarakoiraneria, na timanyeti gose ninche goika lakini nastukete ake ekero nanyorete ng'a etimu nere ekorokwa Bading korwa Maata. But Bading ekero okorora ekero okorora the likes of Kodera, Kisumu Day, you expect onyore etimu na Bading nere nere iga abwo lakini bono buna buna nani atebire iga iga, chingaki echi chigosori chiachenchire. Timu teyonge, timu teyinene, ekio nakio egento natagete gokwana. Lakini inche ekero ngebi kiane, ndoche ng'a Kisumu Day, nabo erakore buya korwa ase egroup eye na Agoro Sare. Ndake Stanley ndake buna Kisumu Day Agoro Sare na nakoreta Abateteri be Chigosori Sports Enthusiasts ensemo ao abange nigo baroche buna Aguero Sare experience abwate omwaka oeta amo na Kisumu Day mbanyare koba bagosoa korwa ororo korende inyora buna nigo okaigete buna okoba gwatang'anete entunda yaye ekero otang'anete Rais Voi Shanderema Shanderema nabwo barenge bagoitang'ana korwa ensemo ya Western bakagenda Nationals bakaba abagatato korende mbasokigwe ensemo ya group stage ase entunda eye erio togochi koba rahisi ase ande akere chisukuru chia Aguero Sare Kisumu Day okoba Mbarete gento omwaka oeta, bamanyaye bamanyire kegoikeranu, naende ake na chisemi chimaete buna chi'underdog, nabo chiagere koba chikoreta esurprise ase chigosori chie chisukuru. Naki ase ogango togende ase ensemo ya Pool B, ensemo ya enkoyo y'abamura, naende ake ensemo eye ya Pool B nero ebwate esukuru ya Matutu Secondary School, abanyongo ba Nyamira ase emiaka ebere ebwatekaine. Ase pool eye ya Pool B naende nabo togochanda ake esukuru ya Sameta Boys, Esukuru yacho omwaka oyo mbabaete abanto mbabaete gati yasoka lakini yasoka kore omwaka oyo korwa ensemo eria ya sub county ya Sameta bagachia ecounty ya Kisii bagaaka isiko esukuru ya Nyanchwa Boys bakanyora esukuru ya Ng'ucha efainali bakanyeikora chigori chinyinge. Sameta Boys nero noyo ase ensemo eria ya Pool B nobwate esukuru ya Tonga High, Tonga High nabo babete aba kabere korwa ase ensemo eria ya Homa Bay nabo ekomerana na esukuru eria emanyekaine buna Agoro Sare ase ensemo eyio Ya chigoso giaito na esukuru y'omoerio tobwate Ambira Secondary. Ambira nero yanyara koba kegoaka isiko St Mary's yala ase efainali ore defending champions korwa ensemo ya Siaya korende bono omwaka oyo ntobwate esukuru ya Ambira. Ekero korigereria naki ensemo ya Karahi chitimu echi ime just chibwate experience chinsemo ao ao kera omonto nabwate oboremu bwaye bwa bene chitinga chitimu ibere. Korigereria egroup eye, Sameta, Ambira na Matutu na Tonga, chitimu echi chionsi ne chinkong'u. Chitimu echi nachi nchibwate experience ye chigosori echi. Bono ase nkorigereria emepira yonsi bagocha goaka egocha koba buna chifinal. Aa etimu eyemo egocha gosokera maybe chipenalties. Bono ase nkorigereria iga etimu era eraisa koenda kama penal ko naende buna miancha abanto bonsi eh abanto bonsi pi mbang'aka sameta ero nabo erarendete na na tonga. Nakorete na sameta na tonga nabo erareka bagekoendeka. Sameta agendeka na tonga agendeka Twakorire buna Ambira, omonyangogo korwa ensemo ya Siaya, na Matutu, omonyango korwa ensemo ya Nyamira, abwo naki baragende ensemo eria ya chisemi final. Nimire nomwancho omoriori, nateba kera egoti ebwate chitimu inye. Korende buna kera etimu ngogosoria chigosori isato ensemo eria ya pool stage. Oise goakwa chigosori ibere chibwatekaine, gwachire isire gochia chipoint chiaye oranyore chinyinge pi ne chipoint isato. Oise koba gwakirwe ebieno bibere bibwatekaine. Naende ake oise koba kwabuire ebieno ebiao biao ritang'ani bibere, naye kwarachire ensemo ye chisemi final oise kobua ebieno bibere ebiao ebitang'ani biria obwate ase ensemo eyio. Naende oise kobua ogende makari buna birabwatire abande naki bagosori korora ande ake nigo biranyare koba yagosoka korwa ensemo ya pool stage na kogenda ase ensemo eria ye chisemi final. Nonyore buna ensemo ya pool A baria bagokora aba number one, number two, na ensemo ya pool B number one, number two, Number one pool A achikumera number two pool B, number two pool B achikumera number eyemo pool A, kwena korende chitimu chionsi ensemo eye ya pool stage nchietome sana kwena ki buna chiakorire ase enamba etagende chikoyora chitimu chiria chinkong'u korwa chipool chiria chinde ase ensemo eria ya chisemi finals chiria chirayare koba chikogosorigwa. Pakistan advice kere ase chitimu echi chia Gusii ase eng'encho enkoyo yabamura ebe ekobwatigwa mono sana ne etimu ya korwa orongo rwa Gusii. Ere ase semi final, orongo rwa Gusii ndoe magega ye etimu eyio. Korende neyio ne etimu ya Sameta Boys, etimu ya Omincha Secondary, amo ne etimu ya Matutu Secondary. Otherwise ki orabae, nabo buna baraba kogosori intwe ase baria tore fan base enene, korende bono fan base toika gosori pi, nagosori gokosori pi. Ekero nkorigereria Omincha, Matutu na Sameta, ntebe ng'a egento ntebe ng'a Matutu ne etimu engiya. Naende egaika ndoro defending champion ya Kisii. Omincha. I still believe ng'a Omincha ne etimu engiya mono kobua sana. Kero bono ribobe ribobe richarete ekanisa, Omincha yachesete chigame iga abwo chinsa chinke chibwataine chibwataine chibwataine. Bono ekero bagochia koumerana, ne etimu eria neye abana abakare, nabo ba nabo yare koranderwa na Sameta ase eng'encho Sameta they had all the time ya okoprepare na gokora ki? Na kobamenya. So, inche nekero nkorigia ng'a Omincha bado korwa gusii iga iga, Omincha nengiya mono kobua sana. Okoboria kwane inche bono okorikeria kwane, chitimu echi bono buna chi'egetaa chiatemire sana korwa sub county mpaka goika aa regionals na ase egetaa kong'u sana ase etimu ende yonsi igo bono chitimu echi chionsi ne chingong'u. Bono egento ngochitebia chionsi bako ba bayamini bayamini basogetie bachie ase omopira oyio baaka korwa inse aria, naro bado nabo okobakonya gocha igaa, na barigie barigie experience, ba expose ne chitimu echi chibwa echi chia chiarenge regionals, bare expose na chiplayers echio chinde, barore ng'a naki ng'aki chi ba batebiwe ng'aki chire chigosori chia regionals chikoba. Buya sana ndake niaro yagochire. Chitimu echi chiaito chia kogusii eye ne chingencho chitimu echi chikotokonya buya alafu chitimu echi ne chingencho chire chingiya onye nabo ase kogocha omwasiya ngosaba ng'a omopira oyio baarenge korwa kwarigereretie omopira omuya bono over excitement tebo omanyete ebinto bia ebiita abanto abange nonya ase ebioma okoba over excited naende kwaba over confident naende ekiya kera bono buna for example ekuru eye yane etimu eye ebekire obo basome etimu eye barigererie ninki bagochia emepira eye na bono for example buna abwo osare onde ebekire na ekuru eywo goika osome etimu eye these teams nchibwate experience ya ogoaka region bono etimu ekuru chitimu chigoetera nabo korwa gusii iga iga basome chitimu chire chigocha ekero basomire chiaikeranire bamaster egame yabo batware confidence na egame yabo and then ekero basoire egetii eke na egetii kianga naende I'm very confident gose abanto banga bonsi pi nigo bakarenta gosupport chitimu chiaito chianga bono egetari gotoba ng'a bono ng'a Sameta Kisii county, Omincha Kisii county, Matutu Nyamira, it will be Gusii. Gusii bwensi ngocha mocha are ache gosupport etimu chiabo chia Gusii bono naki nemanyete ng'a ekere fan base yachire confidence ngocha yare ase abanto nonya ekero fan base yaakire eriogi rigiya riogotiotereria etimu yanga omogeni goika oboe neba nomuya ore kegima pi buna orabe omogeni goika oboe. Bang'ambire omogeni goika oboe korende Spain yamanya bagoeta lakini Spain twagoeti yaimokerete kereka korende ekiagera buna captain 001 ase ime ya pool A ase chingaki chitimu chia gusii chibwate pool A eye omonto nere oka ya Gusii ere ase ensemo eye ya pool A na okomonto nere oyoka ere ororo ekero nekeene Aguero sare ekerengo kiaye nkere igoro mono ase enchera nonya nere efainali yaye nigo agoete chigori isano ase ibere ikomi na nono bagosorekia buna etimu ya Tonga. Kwane ki buna ekerengo kia Aguero sare kerokio nkere igoro na etimu ere ngwancha gokwana egosokere korwa pool A kogenda chisemi ne etimu ya Aguero sare. Etimu nkabwa ntabwati oboene ne etimu ya kabere. Ase etimu ya kabere ndake Kisumu Day Omincha. Amachibo e Kisumu Day na Omincha oyogochia kobeka emeremo eria oyorabeeke kabere. Igo ndake Omincha Secondary egetiro eratware ekerende pi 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 ritang'ani nokobua obosari gati yabo na Kisumu Day. Kero babuire korwa ororo kondero barabaise gose buna baragosoria gosara ise kobakorera gose ekore buna erakore ndake Omincha nabo eratware ribaga korende egetiro ekerende pi ase etimu ya Omincha nokobua ekemomo gia Kisumu Day. Na kobarwa okobua ekemomo gia Kisumu Day Gosaba Nyasae buna ndake chitactics chirabe ororo inche bakore ekeombe kiabo kia Aguero sare ndake baende edraw gose mbaitu chinyinge ase ekero geke defense yabo egocha ororo ase ekeombe ekio kerabe ekiabo ase eng'encho Aguero sare agosoe chiofa chinyinge bacha gosiria iga Kisii School Open goika mpaka ase efinali ase bachete edraw na esukuru ya Kisii University University ya Kisii University korende naki buna ekerengo kiabo nigo kere omwaka oria gokwanera nario ekero naroche bono ensemo ya Paul Biya ase chitimu echio chitimu ibere chia Gusii. Naende etimu ya Matutu na etimu ya Sameta. Timu naye buna abwate mono sana kera abwe naende ning'o ori orasike bosio. Naye ekero gati etimu ya Sameta versus Matutu. Oyo ekemina nekio. Ere batebire bagende gosika bosi. Korende baise koenda makari, abande bare abasambe ake, baise babachire makari. Korende Matutu versus Sameta. Ekeene ndabwati mono sana, noyo okobua abwo, natore kogora okomo bosio kogenda ase ekerengo keria kia regionals ase eng'encho okabera etimu ya Tonga tekoba ntindi mono koba ebiarete eyakabe korwa ensemo ya Homa Bay. Ambira netimu netimu etamanyekaini mono tomanyeti naki egocha ase eng'encho nario egocha ritang'ani korende netimu nero engiya sana korende gati ya Sameta na esukuru ya Matutu oyo orabue aria naro ninyare koba inkomorora ensemo eria ya semi final korende oyo orabue okabe korwa timaeti korende korwa pool A nagotebi abwo naro nde sure kogenda ere. Matutu na etimu ya Sameta oyo kobekwa kia Matutu versus Sameta nere nde sure nkobare ensemo ya semi final oywo onde okairera timaeti nigo nkoireire ensemo ya Engo erinde ase gokobora twende ase ensemo ya Engo ensemo ya Basubati ensemo ya pool A ensemo ya Basubati gose abaiseke ntobwate Lwak twatware esukuru ya Alala twatware esukuru ya Migori ED Center twatware esukuru ya Nyabisase eywo abwo bare korwa ensemo ya Kisii County. Ensemo ya pool B ntobwate esukuru ya Morimani Secondary korwa ase ecounty ya Kisii ntobwate Geke etimu natebire Karai nere agotiotereri Geke korwa ensemo ya Nyamira ntobwate esukuru ya Nyakach esukuru engiya sana ase chionsi chienkoyo chia abaiseke na ntobwate Hawinga Secondary ensemo ya pool B ase ensemo eria abaiseke korende negogosemeria okonya kwa etimu ya Gusii gote semi final na ensemo ya pool B yera twabere chitimu turose Babuchers eywo ere Morimani amo na esukuru ya Geke eywo gotumia meke nere kagoringo baria bemandake twegose ase ensemo ya pool B na gate ase abaiseke barabwo ba pool B eye nabo namanya chitimu chikogenda endagera imwe Nyakach endagera Nyakach nabo barabare sana nabo bakabere bete Morimani na Geke bese kogenda makari ayumba na yera ndari kwa musika gusi korende twere mu buyari abarasike bosio so twegete ensemo ya volleyball abamura ensemo ya pool A tobwate Nyabondo twatware esukuru ya Gogo esukuru ya Etono amo na esukuru ya Rio Kindo Boys abo babete abakabere ase chigosori chia Kisii. Ensemo ya pool B tobwate chitimu ibere korwa rwa Gusii tobwate esukuru ya Nyabisia twatware esukuru ya Nyabisia nabo abanyanko ba Kisii twatware esukuru ya Sagegi twatware esukuru ya Chianda na twatware esukuru ya Onjiko Boys Onjiko aba nje bamanyete basketball aigese volleyball tindamanya mono korende ase ensemo ya volleyball ya volleyball ntobarore ase entugo eye twende ensemo ya volleyball girls ntobwate esukuru ya Nyakach totware esukuru ya Ogande Kameji Kiabigoria koba ensemo ya pool A na ensemo ya pool B tobwate omonyangongo o Kisii obeire ase chintunda ibere ya chintunda chibwatikaine ase koba omonyangongo o Kisii ogosoire ensemo ya regionals na esukuru ya Nyakembere korwa chinsemo chia South Mugirango tugatwara Siaya Girls tugatwara Ikonge na esukuru ya Koru ase ensemo eyo timanya stars yose gochire emeremo eywo ase CEP timanya tebe ebinde kandi na enkoyo eywo tweka gokwandera kegoikerano. Aigura kuyandara rane nyanse bali gwatena tumaite ojiko naba yarakoba tari na basketball yoga volleyball naba yaragocha I expect na kurwa abu no chora ba na burunge burunge na bara school ranga bya byo mo na burunge burunge kinda Okay, namba kito ngakere kire na bara bakosera buna haya sana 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 kabine kimwerera ate surprise ene sinjo obosori bwa bange boyenda maite amachika bonsi timanya nake nsemo ya karai timanya yekyo asande yori mene bide kandi naye kimano gie kwetu kawasanga kewekera. Ensemo ya volleyball esukuru nera bwatige etono etono nabaroche nabaya bari nabo bakurukurwa Nyamira nabaya bari sana na na volleyball esukuru ya Ikonge nero ningiere esukuru ibere chisekweyamini nabo chikoendera gochi national. Okay, ebengere bya daure chintaro cha chintinde muje barara ensemo eri ya regional zinyare ko baginkochero ensaseme igo chiake checho n'amategeko gari abete gosanga na esukuru ya Matutu Secondary ndake na kibere obereti bosio bw'ebimirano ebi biekerengo kia regionals ensemo yubare ya pool B. My name's Joseph Ongoro. I'm part of Matutu technical staff. In terms of the pooling Ambira, Sameta and Tonga, there are KG matches. Football has evolved. There are no minors in any edition. In terms of preparedness, we are well prepared. We are ready to go. In relations to the expectations, we expect to progress past the group stages because the last edition we did not go past the group stages. So our first objective is to progress past the group stages. I'm Stanley Onyango, captain Matutu PAG. We are well prepared for the coming matches and I want to tell all teams that are going to participate that they should watch out for Matutu PAG because we are coming to dismantle every team that will come our way. We have a well prepared team. The management have done their part and we are sure that it won't be an easy fight. Mi kwa majina naitwa Tony Lo, mi ndio field captain wa Matutu. Nashukuru tulicheza games, sasa tunaenda cheza game ya regional. Tuna expect that tukifika huko hizo pool zetu tuta qualify. Tutacheza game vile inatakikana, qualify tukienda mbele. Aina watani bakora ensemo ya Matutu gocha Cup buna they are coming to dismantle any team that will come their way. Ah, tumewapatia mpira basi. Tumewapea mpira ah, dismantle but we will be there. We will be there to see the kiti kila kama chikabasa kumbe mwanchi kwa ndio ndio chika sule chiche school andake baba basa na ensemo ya mtandao ensemo ya Facebook moja ya Ben Andrew hata na he is watching live from Nairobi. Yobesho beshayo unapotanda wote wanari myoroberi kwa kubati kuria chinsemo chiratu ensemo ya Facebook moja ya Jeria Kirubo hata na I am from Manama Bahrain Kingdom Kuikaika Kisii County ambake arata ya kuchisa chiri chia Bahrain Bahrain yomoroberi chinse chia mache Mungu akaterwa timu moja ya omoigwa bwa abakinami eratabira nare ensemo ya omoroberi na chigosori na captain 001 kwento buna obwati ya yonsibiti kwende onde bweyongere kibagarere kubarga ni mwensi gocha siasa chichira chia chisukuru che secondary buna kwa mu ensemo ya Kisii County STT ya Kadodo Dunga Mosocho kerese paria kwenda chisemo cha Ugis ensemo ya Kisii School mwasimu macha sensemo ile binara koba kegotoka kare koba tugocha nituteteria abana baito banka kubaiga soro gongo rwa Gusii nyora buna emyaka emingi egocha koba gekotania emiaka 47 na nikibaso chia nationals kimanyi kwera igase county ya Kisii igo ndiko bene gyokwororera ehistoria yayo igasoro gongo rwa Gusii nasa agonchureri timwega gotene chinchugu chiaino moche na juice yaino nareka mokoni monore eng'eri moromone gochigosori mborobi kugentere county ya Kisii kuchara kwa bakoba nabo abari ngo chigosori chiomwaka oyo ekerengo kia regionals regionals gekoera ase chiwiki isato naende montoka na ensemo ya Kisii County iri bintu bya nationals mwarorerese buna bagwa Solidarity Boys ogochikoba gotete chitimu chiabo nyareka omokorera naki chitimu echi chikosoria mireri baranyare kola ragotwa kero na nsemo nchomo iga seboniga tugareko batukumurikana nake chigosori chia ekerengo kia Gusii e county egosori ya Kisii County Divinage ensemo ya Nyamira County Divinage ensemo eri ya Nyanza Regional League nero inarite koba gekogendera andake tobe tukomanya amanga ebinono bigenderete ase ensemo eri ya regionals sekagetari getambe tinde gigote bima mirano kibiro eri ase chigosi chikorende tagotere bona ibiro gosanganere Steve Biko Unajua vile na kwa kwa ensemo eri ya goalkeeping na ndete ensemo ya Ulinzi Stars akabase ensemo ye timu ya Gor Mahia FC olire kochirongo rwa Gusii ete tuge wenge pia igoro ya ng'aneremete coaching Omopira bono iga nere engaki yabe engiya babwenerete koorokia etalent eria babwate. Bono iga intwe buna chicoach nari tokonyora opportunity eria yogocha eyokonya korigereria ake ake konya korigereria ng'a mwana ki ekero kende ase chitimu toranyore toranyare kagokora esukuru tomoiregere tore gose ntomoshape tomokonye agende elevel ende. Egento tabatebi tiga bake omopira oria obo. Omanyete abana baito rero bakorigereria chitivi barigereria emipira ya EPL mono barigereria emipira isiko La Liga na asande, so nabo ogoika ekero gwaikire egetii gwataka koreta ebinto binde ekero kende otarakora mazoezi nabio. Aka omopira oria oo, egere oake omopira koreng'ana na engoro yago buna egokoira lakini obasa koreta ebinto binde ekero kende otarakora mazoezi nabo birache bigochanganye. Egento ekende tokobasabera na ediscipline ebe ya igoro mono ase emepira eye mogocha goaka, naende mwancherane ng'a netoka mwabweirwe mambia naro na erituko. Okay, mbuya mono omoraria amarieta ane Steve Biko Ratemo, inche ne coach, narakochia bomachoge borobwo ase engaki yaeta, nkore nki na. Mbasa koinyora yarenge 2022, 2023. Maate bomachoge borobwo ntwa ntwaaka omopira, nabo ndoche ng'a nakorete eseason eria buya, ngasukia etimu korwa regional league, naende ng'inyorete ng'a ntwabegete erecord etanya kobekwa, ase eng'encho twaagete omopira eseason engima totabuiri mopira nonya na oyomo, naende korwa abwo tokaenda motwe tokaira egekombe kia Nyanza Regional League championship yabete egetii kia endege kia kia endege. So ekero twasoa division two naberete maate ang'e emepira ang'e ebere etato ene iga, ngacha nkarwa ororo, ngacha ngasoa Gusii FC. Ekero nasoa Gusii FC, ntware abana Gusii ang'e emepira nero ntabasa ndatebe ebase koba emenge nene. Ekero nanyora ng'a naende eopportunity yachire ya okoenda esukuru ya okoirana eclass yake, nkairana eclass, so ntwakora ntwabwate CAFC yakorekana ensemo ya Nyamira, ntwanyakora korwa omotienyi o kane tarehe kumi na tano mpaka omotienyi o gatano tarehe kumi na saba, ntwakora buya ntwa graduate, so I'm happy ng'a bono iga nasuka elevel ende, ekegatira nigo ntumogete ake lakini rende bono iga timu ende ndanyore ende yonsi eraganie services chiane, ase bono iga nabo nde ready kobakonya. Ndakarusia biko okwegera tebula ase bono nyabeka bakomenta ekerengo gia coaching ekerengo gia CAF C gose togote ensemo eria ya division 2 gose etunde ere bosio andake ngati chikocha moragani motware ase chitimu chiaino goetenia ensemo eria ya obworokia bw'enkoyo naende akoboria abana borongo rwa gusii bakore ebinto bi'etigi bataraegera ase amang'ana y'echigosori chia chisukuru tonyora kwabunekire Ani ekwanga gokora ebinto Ronaldo agakorire ekero arenge omoke, korende aye bono torakora amaigerio aria ande ake Ronaldo anyarire koba agakora. Komenta komoekera amang'ana ande arengete chigosori chi'orongo rwa Gusii, Emeno aombire ase eligi ya Nyanza Regional League, eligi egambete ensemo ya Zone A, ekorenta chitimu korwa Kisii County na Nyamira County, Saba Saba, ebimo nebinge birobeiri gati yabo, ensemo ya Nyaore Polytechnic twareke enyama gati y'etimu ya Mayaka FC, eranyare koba erigeni etimu ya Kimeni, Ekensemo gia Nyabiore Grounds ntotware ekenyama gati y'etimu ya Magenche FC mbaye bakigania etimu ya Nyamira United FC, ensemo ya Estadio de Mosora ntotware ekenyama gati y'etimu ya Jenga Talanta Mosora FC, abwo ase bono baraba ba kabere ase eligi eyio ya Nyanza Regional League magega y'etimu ya Global Connections mbabe bakoyegania Mosora babe ekoyegania etimu ya Nyansiongo Township egetii kia Estadio de Mosora Egetii kende kia Geturi Primary School nkerere timu ya Geturi Dynamos bakogosera amo ne timu ya Getari FC korwa chinsemo chiria chia Miruka ime gotoka ensemo ya Nyamira. Monire Grounds ndoreti egokina gati ye timu ya Sotik Tea yanyare koba egogoseria amo ne timu ya Borabu Sundowns gati y'ebiombe binde bire eria ase eligi ya Nyanza Regional League enyarete koba gekogenderera ase bono. Tinaenda ake Stanley, echi ne chitimu chi'orongo rwa Gusii echikoira rigoro eligi eye nigo eligi ya FKF Division 2 inki orasanche igoro y'eligi eye ya Nyanza Regional League. Nyanza Regional League ntatebe ng'a mosore, nimanyete mosore Okay. So ase tobate tokore tokore egento keria tokoroka ng'a bakoromokia lakini naende totebe ng'a at least fans ababe ground toteme sana gosupport chitimu echi chiaito chia local because timu ase tari igoro timu tari egotonya korwa oborende igoro yaansa riraba yaaba etimu ende timu egochaka gobuild korwa ase ground that's why tokoroka etimu buna FC Leopards that's a community club tari club Shabana ne community club ne club yachagete korosia korwa expand so chikuru nachio chikonyora fan base engiya nabo chinyore sponsor nabo chikorosia gochia etimu ende emiaka ere gotuga naende onyore etimu ende so that totware ase korwa gusii totware timu ende chire ase FKF Premier. Buya sana. Ensemo ya Western gose chinde chire ase eligi nachekara yakorire amaiso ya mabe lakini bege kiri otete gose ekresiko. Chitimu echi chire regionals egento chitabwati kene sponsor abanto bagochikonya chibesa gochira chigame gochikonya gochia motivation nonya chiplayer chiria chiche nonya chiaka omopira iga talent mwere yonsi pi. Buya sana abanda kera gwakani besoki Basire chitimi chiaito chi'ebinyoro mbichiagoba koba chintimi na gosuka bosio ase obwororo. Alafu then nonya ne scouts nabo agopigera bago scout players gochia ase ebilabu ebi ebinge batare maye because regionals iga banyore talent ere. Rero scouts banyore abanto banyore chitimu chingiya babeke ase omonto bono obwate talent engiya anyore proper training, proper coaching. Sana ekero oranyore naende bono ekero anyorire ebinto ebi bionsi pi naende nere omonto omokong'u pi naende orakonye ebinto biabo. Kwanza twari nabakanchete ebinto bire raw buna ebiogo bire raw korwa ase embere buna chigosori chiagenderire ase enchera ere iga oboikeranu. Naende ekero bakoboria Kisii County negendererete ee negendererete ebwate chirombe ibere pool A na pool B na korwa ase county league Kisii County iga ekoira chitimu ibere Gochia ase ekerengo keria kia regional abwo ase etunda ya Efa, etimu ya Mosora FC amo netimu ya Nakasa inche chiaria ensemo ya Kisii County rikorwa Pool A, Pool B gosoa ase eligi ya regional. Na ase etunda eye, etimu ebina biisire koba bikware bono goikera bono chitimu chitang'aine ase erombe ya Pool A goikera bono etimu ya Igare Combined FC ensemo ya Pool B nabwo batang'aine goikera bono ebinano ikomi na bitano babwate chipointi 38 goikera bono Obwate omong'ani bwe chipointi saba ase baria kobwati bang'e timu ya Misesi FC na nyaragi na epure babe ebineno 18 bioka kwaneki buna ase ebineno bitato ande ake nchara Igare Combined entunde ere bosio ase kwenda nomokia oyo ekoba ase eligi ya Nyanza Regional League igo nesemo ya Pool A goikera bono etimu etang'aine ne etimu ya Bobaracho FC goikera bono ebineno ikomi na bibere ebwate chipointi 26 Baria bare abakabere netimu ya Itiero FC eetanete etimu ya Baracho ase ekenanda ekemo korende egatwara chipointi 25 konya ki buna Bobaracho nonye kere igoro nebwate one game at hand korende ebing'wana ebinge bitigarete goikera bono naro mbibere ndoche ensemo eyio ya Kisii County League ensemo eyio ya Pool B abwo ande ake Baracho gese kobua ching'ana kiabo kia game at hand ntorore bokoigora omong'ang'i ang'e bwe chipointi Inwe, gati yabo nabaria bare abakabere, naende babeke nonya ekemo gioka, ntarore barabwo bagosoa ase eligi ya Nyanza Regional League ase amang'ana chigosori chi'orongo rwa Gusii. Rende togoetera ase chigosori chi'orongo rwa Gusii, eligi ya National Super League, NSL, eligi ya kabere ime ense ya Kenya, egete omoerio ewiki yaye etari rituko ria Jumapili ase ebiombe bionsi biare kogosorigwa na etimu ya Gusii FC eyio bare koba gegoika nse kwande eligi ya Division One ase chiwiki chiabeire chiamaiga. Onye barenge etimu ya Kajiado FC, kegima Kajiado barenge barenge kobua barenge babue omorosari na etimu ya Mombasa Stars ande egetebe ekemenwa kiabo erinde Kajiado etigare ase eligi korende omoerio oye tokarora Gusii FC gekobua chigori ibere ase bosa ase ore narenge egori ya Kajiado FC na egori ya kabere ekabekwa na omogosori Joshua Ratemo Chabicha okwana netimu ya Gusii FC nabo rende yabeire embe ekemenwa kiabo kiomoerio Bagarete bakobua batogora chibicha korwa ase ensemo eria egetii gia Carmel Otunga Mosocho. Jina naitwa Calvin Suchieng. Hii game ya leo tumeicheza mzuri. Vijana wamejaribu kujituma na tumeweza kupata points tatu kwa goals mbili. Tactically kwa first half vijana walianza wakiwa chini. Spaces hawako wanatumia vizuri, then after second half tukiongelesha, then tukirudi wamejaribu kucapitalize spaces na wamejaribu kuutilize hiyo chance yenye wamepata na wamepata hizo bao mbili. Nimelearn a lot kwa hii msimu. Tumeona venye vitu ziko, lakini changamoto tumekuwa nazo mingi, otherwise timu ingekuwa mzuri, but despite hizo challenges tumekuwa nazo, imefanya tumeweza kufika mahali tumefika. Ingawa tumeshuka, si mwisho wa Gusii, itaendelea kuwa. Oyio Calvin Sachin ensemo y'obworokia ase etimu ya Gusii FC eteanete ng'abeke omokia na kentundu ere bosio ya erigoro buna keteirire Gusii goika ase gati yabo ne chigokoro ibere baende babakwena na chiairete barabwo gosiri chipointi isano chisapointi isano naende ase ebinto bibere batagosoreti naende koru chipointi isano nemo gose koeri etable standing bakorete ne chipointi 28 bere igoro yabo ne timu ya Kajiado FC omong'anyi bwe chipointi isano nemo Kwenekia buna ndake ebioma ebi, onye banyora chipointi chisano nemo na ngobang'ane na Kajiado FC, ebibere onye banyora akapointi na ngobatigare ase eligi, karai tibang'ana nkerarora esabari ya Gusii FC entunde eye. Safari ya Gusii FC ne timu nare gotietereria yabeire engong'u sana korwa eseason yang'ete, eseason yang'ete iga esponsor egasoa Chapapet nimanyete ng'ai yachete gochi bono korwa abwo etimu yonsi pi nabo yachete ekang'ea korusia timing ye etimu bono chibesa chikabora chiokogenda chigames, chigames nonye na echiaye abagosori bakang'ea gosoka bono kogera chigokofu echi chigacha ne abanto chigokofu echi chigacha go affect etimu. Naki buya sana naki Stanley ninche ribaga ase entundu ende tende efainali y'egekombe kia Mozzart Bet Cup yagachete koba ase ewiki yaete ase egetikeri kia Ulinzi Complex KCB bare gosoria amo na etimu ya Police FC osore kogenda makare ase chidakika emerongo kianda chidakika chiokomenta kogenda chipenalty abwo ase Patrick Matasi nakoreta etimu ya Police FC korwa abanyankongo buna tokoranda ake chibicha korwa ase ime ya Ulinzi Complex. Tarehe 29 mwezini wa Juni mwaka ni wa 2024, Mozzart Bet Cup Finali, Police FC dhidi ya KCB. Uwanja ni wa Ulinzi Sports Complex, maeneo ya Lang'ata Road. Mwalimu Salim Babu anakuja na kikosi kizito kabisa, ndiyo hayupo Tito Okello, lakini Clinton Kinanga akapewa jukumu la kuweza kuyatafuta magoli, bado akisimama Faruk Shikalo mchumani baada ya kuokoa mikwaju miwili ya penalti kwenye mchezo wa nusu fainali, akimweka bench Brian Olango, lakini Philemon Nyakwaka anapewa jukumu na Collins Neto maana hayuko mchezaji Derek Otanga akiuguza masala ya nidhamu. Mwamuzi wa katikati ya uwanja akawaongoza wachezaji wa pande zote mbili, rangi nyekundu bila shaka ni vijana wa Police FC, rangi ya buluu pamoja na kijani mchanganyiko, hao ni KCB. Salim Babu akitia tia dua hapa, wanavyotia dua wachezaji wa Police FC pamoja na Ben Mwalala. Mwamuzi akaking'ata kipenga cha kwake na moja kwa moja akasema ni bismillahi, na nafasi ya kwanza kabisa ikaanguka kwenye mikono ya wachezaji wa KCB, ikapigwa ndefu kabisa. Philemon Nyakwaka yeye tu na mlinda mlango Patrick Matasi. Hapa Matasi akaweka kwenye shinikizo mapema. Ndiyo, Nyakwaka alikuwa kwenye nafasi nzuri kabisa ya kusababisha mambo hapa na kuandika goli la ufunguzi katika kipindi cha kwanza mapema kabisa, lakini angalia uimara na ushujaa wa Patrick Matasi ukadhihirika dhahiri shahiri na akayari ku gusa na gusana na ile ngoma na ndio maana yake ikakwenda nje kabisa. Angalia, ilikuwa nafasi kuntu kabisa, kama sio kumgusa katika mguu wake wa kulia Patrick Matasi, ndio unasema mambo mengine. Wakaingia tena Police FC. Abud Omar akaipenyeza kwa David Okoth. Okoth akajaribu kuweza kuisukumiza akachelewa kufikia Clinton Kinanga, lakini hapa unaweza kumpongeza Faruk Shikalo kwa sababu aliona jinsi mchezo unavyochezwa na mpira unavyokuja, akasimama sehemu sahihi na kunyaka nyaka ule mpira. Ndiyo, Daudi Okoth apewe maua yake kwa sababu angalia, alileta cross safi kabisa. Clinton Kinanga alikuwa amenyatia katika maeneo sahihi wakati sahihi, lakini ubora wa Faruk ukamnyima. Bila shaka ni tukio jingine hapa Kachi, ilikuwa ni nafasi ya Police FC kuweza kuandika goli la kwanza, lakini mchezaji wa mwisho ambaye unaweza ukasema kwamba yeye ndio alikuwa aweze kuweka mpira kwenye kamba ni Clinton Kinanga. Tunasema kwamba haukukaa vizuri ule mpira kwenye mguu wake wa kulia. Ndiyo, ungekuja kwenye guu lake la kulia kwa uzuri kabisa, labda angeandika goli muhimu kabisa. Angalia Wanyambura Kachi Kahata akifanya majaribio mara mbili kwa mpigo, alafu mwisho wa siku Clinton Kinanga na anashindwa kuupiga ukiwa na nguvu. Lakini hapa mara nyingine tena kwenye shinikizo ni mlinda mlango Faruk Shikalo, mara aliweza kutumia akili akatumia nguvu kuweka ule mpira kando, kwa sababu ni tukio ambalo moja kwa moja ulikuwa unacheka na nyavu. Tazama hapa alivyookoa ule mpira Faruk Shikalo. Ndiyo, ubora na uimara wake Faruk ulisaidia tukaingia katika mikwaju ya matuta baada ya dakika 120, na hapa ndo ikawa kwamba ni komboa komboa nyingi. Shadrack Simiyu akaikosa penalti ya 9 kwa upande wa timu ya KCB. Walikuwa tayari washafunga penalti 7 ama penalti 7 ndiyo, lakini ile ya 9 baada ya kukosa moja Collins Neto, Patrick Matasi akaicheza yeye mwenyewe. Patrick Matasi akapiga penalti ya tisa kwa Police FC na moja kwa moja akaiweka kwenye kamba, na hii ndio penalti ambayo moja kwa moja iliweza kuwapeleka Police FC kuwa mabingwa. Hii ndio penalti ambayo iliwapeleka Police FC kuweza kutoa shilingi milioni mbili. Hii ndio penalti ambayo iliwapeleka Police FC kuhakikisha kwamba wanavaa medali za dhahabu, kuhakikisha kwamba wanaiwakilisha Kenya kwenye michuano ya kimataifa, zungumzia kombe la mashirikisho. Na hapa ni kusema kwamba ilikuwa sherehe inaanzia hapa, penalti ya tisa zikipigwa tisa tisa, lakini kwa kufunga wakafunga Police penalti nane na KCB wao wakafunga penalti saba, na hapa ikawa ni nafasi ya kuweza kupokea tuzo zile, ikawa ni kila kitu kuhakikisha kwamba kila mmoja anavalishwa kile ambacho anakihitaji. Mfungaji bora hapa Arthur Gitego akifunga magoli matano hat-trick dhidi ya Park University, lakini pia magoli mawili dhidi ya Compel. MVP mchezaji ambaye ameibuka kuwa mchezaji bora bila shaka ni David Owino Messi, ikawa ni mshindi wa pili wakiondoka na shilingi milioni moja. KCB wao kukubali kuweza eh, kuzivalia medali. Picha pamoja, picha ambayo haina tabasamu, kwa maana anajua kwamba bendera ambayo inapepea ni bendera eh, ya Police FC, akiikamata vizuri kabisa eh, ni mchezaji mwite Abud Omar, lakini kikubwa kabisa eh, akapata medali yake vile vile, kombe akapewa kaka mkubwa, na kupewa kwa kombe hili kaka mkubwa ni kusema kwamba ni kimataifa zaidi. Police FC watawakilisha Kenya kimataifa. Police FC wanaondoka na shilingi milioni mbili. Hapa ni kusema kwamba msimu wao haujawa mbaya hadi msimu ujao. Kwaheri. Agwan Police FC abanyankonkoga chigosori chia Mozart Bet Cup imesa ya Kenya mbere chimilioni ibere na bibagare masemo kosoria semelo bia CAF bia ensemo ya African kind na Continental Cup maiga ya kobe kombe kukia Mozart Bet Cup kwende tugera sama bite chigosoria se imesa ya Kenya litkurero mbere kemuraithia nse Dr. William Samoei Ruto na kwarikania etimu bene nse ya Kenya irathie kwenda chigosoria chia Paris Olympics irabo mutinyere chinsemo chiri chia Paris ensemo ya France andake chinkwana chiabeta ase ensemo ya State House. A representative of a big number that's going to be going for the Olympics. Currently, the teams that we have here, we have the para athletes, we have the athletics team, and the rugby team. On the home stretch towards that vision during these games in a few days' time, which is around the corner. Similarly, we see these athletes, athletes keep back by transferring to Kenyans back home Judo as the areas where we have qualified athletes. I'm also glad to report to you, Your Excellency, that this is the best prepared Kenya team to any Olympics in history. And rest assured that the entire nation is behind you in every step of this noble assignment as you unleash your fullest potential at the global showpiece. And I, I have heard you say you will spare no effort. And what my dear sister representing the Paralympics said, that they will do their best. That is, that is all we ask. Amakeire timu ya Kenya ya Olympics ase chiosori aogati ya wemeno bia Paralympics ase bia tobonema tubwate timu ya Shujaa ase ensemo ya rugby tubwate timu ya athletics atiye echinde tware ensemo ya bene ensemo ya State House ase Etimu eyio eranyare koba ekonda ase ense ya France, gose obomo boranyare koba bikoba ase gochia omweri bw'omotienyi o gatano na kabere, Olympics. Ayio abange batebire ase ensemo eria amaminyoko aria abere chigosori chiabene, nere egosokia igoro mono pi. Nabo enga buna World Cup ase ensemo ya enko konde bono ase ensemo y'amaminyoko, mominyoki onde bwensi amo nanye rituko rimo nere koba gakobua emedal ase ensemo eria ya Olympics. Buna ekero ekero amanche twasangire ase ensemo eye ye chigosori twachagete goikera bono, korende Tagendete na chisare chiaye chiaye chinge na kobera ateba oshikwane chi'omoerio ndeke chiwane echibono. Ah, kero mborigereria omuya, Kenya egokora ebiya ase chinsemo echi chi'amaminyoko. Igo for example, nkere inde amaminyoko aya ara nigo tokoroka ng'a naro chikwere marathon iga ngokora tore buya lakini nonya na amaminyoko aya ara amatambe lakini amenga ekero tari gosoka isiko ase chipara nonya naro ngokora tore buya. Ntobwate abanto abaya bakominyoka. Nekeene mbere ndiane ng'a ntokorigia ase ensemo ya athletics ase eng'encho I believe preparations chiakorire buya, ntobwate abanto bono buna Moraa nkominyoka are buya sana, Ombiri ere naariete ase chinsemo echi chio infield agasoka isiko, but nekero mbere ndiane ng'a we have prepared well naende na ogosaba kwane ng'a egovernment nero at least ekore buya ekore buya inche in terms of goko provide for these people because we have had cases Etimu egosoka korwa ense ya Kenya gekogenda igaa yachi gochandeka. Ntobwate chikesi Harambee Stars nere ng'a yasokire yachire isiko yakorire ebikone Bono egovernment nere na gento keria egokora. Nogosaba kwane ng'a abanto aba tibarari time ekororo ase nonye ase bagochi kobera serikali yebie ebinto ki bakorera so that omonto ore ande otari korora naende embiri eria abanto korara naende nere agoteba ng'a iga iga yang'u ng'a timosoka isiko. Omanyete eyio ere psychologically ere komosaidia ebinto ebi. Ekero ekero kiane ng'a eserikali ase korigereria ego keep these people ebe comforted batakeire barigererie buya buna batakeire koba they work vizuri naende bakore ebinto ebi tokoroka ng'a baparticipate korende naye ekero kiane ng'a mpaka baigwe mpaka baretere ebinto bitari buya because they are used to these things and inse ekero togoeta Kenya nere used to winning these medals. Mono sana Stanley nase naende gwatebire igoro ya emibaso amo ne chigosori echio chia Olympics, roche magega ng'a na Gen Z gocha koirerwa chigosori chigosa buya, toroche omowaziri bwe chigosori Ababu nabo mbarateba buna endake ntunde eye Riders mbari gochi koba bakoborora buna ati endake oakaneire endege nebe ase ya Kenya korende tori coach tori mogosori nakanete ebinto ebi bigochi koba bikoborora ase amang'ana aria arengete Chigosori korende tochi koba togokora egekaro eke kia rero rigo ntobwate ebinto bibere ase emeri ya chi Euro chi quarter final ntobwate ekemo gati etimu ya England na Switzerland ekende ntobwate ekemo gati etimu ya Netherlands na etimu ya Turkey abwo ase magega korora etimu ya England timbwati kwegena nero gocha goriakirwa isiko rero ndaye magega etimu ya Turkey Atoitwa erio esegi eng'ao erio esegi eng'ao lakini bono esegi eyende ndaba ase magega y'etimu ya Turkey ere gosori na Netherlands korende ekero togochia gokora ng'ana yao y'omoerio. Inche inche etimu ase Euros nko omomina nare ase England na etimu gosori nari nkosabera etimu ya England obobui. Nabo etimu egwekurura iga yaika efinal. Okay. Inche ase ebiara ere aro tiga nisabere ng'a ero nomonto ore nabarabwo, omonto ore nabarabwo. Ase eng'encho ya Bukayo Saka na Declan Rice aba timu enene. Arake agotebi kore Bukayo Saka korende onyore buna Germany bachete ase eng'encho ya Havertz. Germany bachete ase eng'encho ya Havertz. Watson nere natugutete chigori chinyinge. Bukayo Saka naende batebire buna ndake Bono iga nabo arache ensemo ye left back okoba Cole Palmer gochia goturabera gotumeku gochia bosio nabo aranyare koba gakoba korende atake eywo nkorengete ensemo eria ya chisemo echi Euro ensemo ya Copa America bono aombire obeire bosio bwa ensemo eria ya chisemi final Brazil nkogosoria ere obotuko bwa rero ekero etimu ya Brazil nero gekogosoria korende omwancho omorigereria abwo buna togoikera omoerio bwa egeikaro giaito kia ensemo ye chigosori buya sana akara igoro chinsemo chiria chia Jogo, Stanley Ondieki korwa Chinsemo chiria chia Nyamataro na inche Captain 001 toteba mbuya mono koba naintwe tochakire omochakano goika omoerio, baria bonsi babeire online Facebook, YouTube, onye tindasoma message yao okwabera ewiki ende naende toteme Ankio kande ase eng'ana erengete eyio, korende omoroberi bwe chigosori toraera egeka getari egetambe, ninkoretere omogano obene oye Steve Biko agotebia abankeri naki ngiga riachengerete koba egoalkeeper ya Gor Mahia FC ase emiaka ya magega na bono mbosemi ki abwate ase abagosori abake bagokina ase bono omotimoko moke igo omoerio bwe ekaro kia bono korende chigosori chigenderere ase egeka getari egetambe.